Hari ini aku mau nunjukin ke kalian mesin candling. Mesin buat ngecek telur untuk memisahkan antara yang bagus, yang busuk, sama yang kosong. Namanya mesin sedut telur. Nih seperti ini. Di sini ada sedut telur ya. Tuh berarti off. Ini off onnya. Ini buat nyedutnya. Di sini ada 150 biji telur. Seperti ini. Nanti telur semua baru dicek, di candling, habis itu disedut seperti itu, disedut masuk dalam sana seperti itu, baru disedut di bawah itu buat tempat telur busuk yang jatuh. Di sini buat telur dari kereta, itu disimpan di situ. Kalau dinyalakan bisa seperti ini. Nah, seperti itu hidup. Ini lampunya, warnanya udah seperti itu karena sering kena telur busuk. Kalau ketinggian di